次は武蔵野台です。出口は左側です。The next stop is Musashino-dai, KO21. The doors on the left side will open. 西調布です。出口は左側です。The next stop is Nishichofu, KO19. The doors on the left side will open. 特急新宿行き降りたホームでお待ちください。